नमस्कार, मैं हूं अनिल गामो। सियांग आउंग न्यूज़ लाइव में आपका स्वागत है। और हम जैसे आपको पिछली बार भी बोल चुके थे, हम नए सदस्य के साथ आए हैं और एपिसोड 4 प्रोजेक्ट सियांग में आपका फिर से हार्दिक स्वागत है। इस वक्त हम मौजूद हैं हमारे नए मेहमान के साथ, जो कि है श्री तामियो तागा जी, former minister and one of the senior most BJP personality of the state of Arunachal Pradesh. तो सर, आपका स्वागत है प्रोग्राम में। मैं तो आपको अच्छी तरह जानता हूँ, तो कृपया हमारे दर्शकों के लिए आप थोड़ा सा अपने आप को विस्तार में बताइए। Takamem namaskar. Ngo huak kaname Siang Aung group ko, media group ko ilenna aok kedihim kom airu e kalik do. Iname hilo bulu ngok first interview em ladung. Iname ngo public takamem appeal dung. Ngok ngom engkana delokke ngom ngok reply. Ngo emum le reply lutop lulom maye, ngok ageri inamem lubiye engkanem. Iname dem ai e takame tatgablangka emla ngo kumdung. तो सर, आपसे मेरा पहला सवाल रहेगा कि आप 32nd constituency के लिए आपका सपना क्या है? आने वाले चुनाव में आपका सपना क्या रहेगा? 32 Rumgong Assembly holo, aina election holo, ngopa ekumilo, ngok ilenam sanction inam project ke bojeko, hupakke, engko period holo sitting MLA e implement ma emetung, bedu bedang, bridge, especially ngolukke communication, dem metung, delokke ngoluk 32 Rumgong he, takam he, Payum circle tek ila Damda kodo belokai. He ngoluk aike constituency he. Hem le iriko eka elagidung, development em iye elagidung. Iname, ngo hubang huakkom mutidung. Dedde ko ilangkom huak ngolukke administrative center ko kadung Payum circle. Administrative headquarter Payum tedem kom road communication connect mada, motorable road kamada. Tedem motorable road kadoe, tem menape connection idope. Ngo first try em iye. Delokke hi abit kidi hi. Ngolu Damda Teku dolu belo. Huak loikai road communication kamang. Yosi dolu telo hupak loikai road communication aipe through mang. Iname. Dem dolu kidi delo completely road communication ado e. Delokke Payum circle tedem road communication kado e. Tedem road em ngo sanction lala metung. Both bank telo road em sanction lala metung. Holo 5 years holo 1 meter road kom momang. Inam lega e, hem ngo bojeru e mutidung, ma he iye milo. Ngolu edi lokom telo development pala mae. Development mane ingkuela, development mane first road communication. Road communication lamme lomin development abit de follow dune. Road communication e ikama ingko development ko kayen. De ngok ingkue torbom ename. Delokke ngoluk constituency holo hupak loikai ngolu aina private school like BKB, like Kasturba Gandhi, delokke ai aina school private organization e kadung, government funded iname, dekena school ngolu hupak loikai iling mang, ngo iligla em try to, igela public ke misunderstanding long, dem lupak toku, ngok lasi enam delo. Iname, dem school kidi dem, ako anyirung holo ilik pe lagidung, emla de ngok target bomnam e iye. तब तो जैसे हमारा प्रोग्राम आगे चलते हुए, जो हमारा प्रोजेक्ट है, उसके अंदर में हम लोगों ने बहुत सारे लोगों से क्वेश्चनर कलेक्ट किया है, दूसरे-दूसरे गांव में जाके। तो सर, आपका पहला सवाल आया है डेनियल पागो जी का, जो कि वोंगने विलेज से हैं। तो आइए, उनका वीडियो देखते हैं। अभी का जो यहाँ में आप लोग यहाँ इतना मुश्किल करके मेरा बस्ती में, मेरा बोंगने में आया हुआ है, उसके लिए आप सभी को फिर से मैं बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ। और अभी का आप लोग जैसे अभी मुझे सवाल किया है हमारा ये 32 रुमगोंग कॉन्स्टिट्यूएंसी का बारे में और मेरा बोंगने का बारे में, तो here is many many problem at my village, Bogne village. तो इसमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो है इसका जो नेटवर्किंग है। आजकल का ज़माना में सभी जगह में नेटवर्क है, टावर है, क्या क्या है, लेकिन बोगने जो है, हमारा बस्ती जो है, 32 रुमगोंग कॉन्स्टिट्यूएंसी में से सबसे बड़ा बस्ती है, सबसे बड़ा वोटर लिस्ट भी है यहाँ। तो ऐसे में अभी तक यहाँ में नेटवर्क का बहुत प्रॉब्लम है, अभी तक नेटवर्क नहीं आया है और मेडिकल फैसिलिटीज़ कुछ भी नहीं है। जैसे सुनने में तो आया है कि जो बोगने का जो मेडिकल स्टाफ है वो भी आराम से काइंग में बैठा हुआ है, तो उधर से ड्यूटी आता है कि नहीं आता है उसको भी मालूम नहीं है। और हमारा बोगने में सबसे बड़ा एक जिससे हम अपना आप को हम बोगने का है करके बोलता है, वो है हमारा पानी खेती। वो पानी खेती जो है, ये जो अब सियांग, सॉरी, सियोम नदी देख रहा है, ये सियोम नदी जो है हमारा बोगने का सब ये खेती को, ये जो है मतलब ये फ्लड जो है, जब भी थोड़ा सा monsoon, specially in monsoon season में थोड़ा सा बारिश होने से भी पानी बड़ा होके हमारा खेती को खत्म कर रहा है। तो इसके लिए हमारा ये स्वर्गीय दिबांग ताताक, दिबांग ताताक का समय में उसने इसमें एक फ्लड कंट्रोल भी बनाया था। तो उसका वजह से अभी भी हमारा बस्ती का most of the जो हमारा खेती है अभी तक सेफ है। तो हमारा एक इसमें एक खेती का नाम है जिसका नाम कोलेग रिंगमंग करके है। तो वो कोलेग रिंगमंग जो है हमारा बचपन में नहीं नहीं बोलने से भी 20 पूरा, 15 पूरा ऐसे कुछ लगभग था। तो अभी तो देखने में तो ये तो 500, 1000 या फिर 1000 स्क्वायर मीटर ही है अभी ये, मतलब इसमें अभी कुछ भी खेती है ही नहीं। तो इसलिए हमारा जो भी एमएलए कैंडिडेट्स है, जैसे हमारा दिबांग ताताक जी ने इतना अच्छा से काम किया था, जो भी इस बार कैंडिडेट जीत के आएंगे, आप लोग बस कृपया करके इसको आप लोग देख दीजिएगा, क्योंकि इसका वजह से ही हमारा बोगने जो है फेमस भी है और ये खेती का वजह से ही हम लोग बोगने वासी अपना लाइफ गुजारा कर रहा है। Hello everyone. So right now I'm in Regional Science Center, and inside this I'm in Brain Science Lab. So today I learned many new things, and ma'am taught us some skills, which how to memorize words and things easily, doing the visual and making up stories and from the related words. And it was very fun and easy way to learn, and the methods were very nice, and I don't think that I will ever forget it. And thank you, ma'am. Thank you. Hi, I'm Kungat Sirup and I'm from THS Homes Rajpur. And right now I'm in Regional Science Center, and from it I'm in the Brainy Lab. So ma'am has taught us how to memorize, ma'am has taught us some skills about how to memorize fast. So the way ma'am taught was really active and it was enjoyable, and we have learned new skills from it, and thank you so much. I'm Prisha and I'm from Shri Ram Centennial School, and this is class 10B, and this is my class, and all of us are here to learn mnemonics, and over here I think we had a great experience. Learning is something that all of us struggle with as science students. There's so many terms to learn, so many things to learn. It's such a vast subject, and coming here, it was like, it was a good experience. It was a great experience because it was so much easier to learn and grasp everything. Does everyone agree? Yes. Okay, let's go. Dear parents, have you ever wondered about what truly goes on in your child's mind during the learning journey? At Nesoul's Brain Science Laboratory, we introduce you to the Mind Machine, a revolutionary tool designed to unveil the mysteries of your child's mental state, ensuring they reach their full potential. The Mind Machine utilizes advanced technology to measure galvanic resistance and electrodermal activity, providing real-time insights into your child's mental state. From the happiest state of mind, indicating optimal learning conditions, to signs of stress that might be hindering their progress, the Mind Machine covers it all. For parents, this is a golden opportunity to connect with your child on a deeper level, understanding their needs and providing support where it's needed the most. Don't let this opportunity pass by. Bring your child to Nesoul Itanagar and give them the gift of a balanced and focused mind. Together, we can unlock their full potential and set them on a path to success. The future is bright and it starts with the Mind Machine. And you know it is free. You do not have to pay for the checkup. Nesoul is here to guide you and your child. Together, we can turn challenges into opportunities and nurture excellence for a brighter future. Sir, आपका आंसर। Anyi ko kadung question ai. Bom aum ko kodung. Mobile ai. Mobile network staff ai. Dek kolek ringbang asi WRC pil. Daniel Pago. Pago. Daniel Pago ke engkenam agom dem ngo lubidung. Engko lega e social network, construction of tower, dekede MLA ke capacity lo kamang. De central issue idung, idakkom sitting MLA coordination ila, engkuem company kídíngem through government coordination iligla, survey iku mola, agerem pit milo iligye, mane commercially visible ma milo ilik maye, de engko de he ato he jaborjosti lukan ma e idung. De logare lo medical facility dem melo konnokai ngok second term lo medung ngo MLA idungem medical sub center em bongne lo ilik to. Igela building childing sanction em kom, quarter sanction em kom bito. Dem building dem monak kídínge kom bongne amiye, quarter em monak kídínge kom bongne amiye. Quality em ka eke motu de engko buluk ke lo depend du. Iname staff dunam duma de. Staff duma milo tu facility e ikamang. Medical staff duma milo. Iname staff dunam duma de. De engko leader e, sitting MLA e, engko concern department head kídíngem coordination i e lagidung. Staff e dudun duman, ka ila duman. Delok, dem time to time visit laka e lagidung. Public grievances em tat e lagidung. De dirori e bottena problem em kadung ngo. Delok, bongne ke problem e, engko de kardong ahiari ringmeng, kolek ringmeng, engko ke Pago ao de lu anam de. Kolek ringme tete hiking delok ke bongne kobung, poglik hokkolok kadung. Telo ngok kenmanam among kamang. De kera e engkolo kambu dolung dem ahiarik ito, Lamme holo bongne kídínge rela relangkula. Hupak boje yana amongem bongne bomdungku. Iname hi oma hi teloge hi buglen yem, plat yem, tetem ahitem dodurung, det yamotem dodurung, hikinge kom, telokke, bongne kobunge kom, tetem dodung, ngokendung, katung, iname, tede na problem tede, perennial problem, problem kayar ena problem ye kom dem pol problem dem permanent solve lama ye. Ingko lega ela flood control emnam him India government e designation amunem kom change toku flood control mang. Flood dem tu pedong okolok excessive rain lok dek overflow eke. Dem ye la control la nako kaine. Idokuem hupak land erosion protection emdung scheme em. Mane bem rakit kenna, kedengem doyong nam, ahe doyong nam, bem min protection i elagi don. Idokuem telo hikiring me tem protection lega two times ko ngo central scheme em lalik tung flood control e. Dem lalik tokom kape ien. India holo land protection, erosion protection lo permanent scheme kamang. Indian system holo. Holo temporary embankment, dekke ngoluk amo holo, engko boulder gelang kala, lengkar pala, jali purla inam e idung. Igela, de temporary protection. Ahe botte yemilo, flash flood e leni yemilo, dem kom en bodungku. Aru concrete RCC wall ido India holo sanction kamang, huak loi kai dem start mang. Dem kaname Yoruba mong de river em dem e ila control rung, dekelok. Hekena temporary engko system kamang. Igela, de engko de, ye leader, ye MLA ilangkom. Government system kamanam de permanent itu ilamaye. Igela temporary embankment, land erosion protection dem every year ibiladung, anyong anyong. Tede na lering mengem protection i elagidung. Tem ai telo engkue leader e engko elagidung, attention bi elagidung emla ngo kaname dem pekadu. तो सर, ये दूसरा सवाल आया है श्री जोबुक पालोन जी से, केरंग विलेज से। तो सवाल देख लीजिए आप। Supak apena, nguluk 32 Rumko sok, 32 Rumko constituency sok, MLA saem lune detina kadung, supak new saem lune, Tai Goi, deloko Tahan Mibang, Taja Bonung. Nuluk aume kom, haem ludung la ingko nuluk manifesto ko kadun. Halo nuluk ingko matlab kya vision dekhta hai 32 Rumko ke liye. Dem ngo ingkili dung nulum. Delokke nulu public e, Kera dolung e, ngulu ingkidung, no dem ibie muidum lo, public platform mein aake batao, apna manifesto ko. Dakon question ike, ai. De tu ngok relevant mang, ai. Manifesto. Mabukka kom question hai naidun. Manifesto for Kerang village, ai. No kom dua candidate tu. Dem specifically no Kerang dolu laga ingko manifesto kol bomabien. De ekta question ike, ai. Oh. De akon question. No kalaga. Nulum lubisidung ngo agisi Kerang lokke, amene Jobuk Palon, Kerang dolu lokke. Iname, supak election em lula didingem candidate tete hadung. Iname, nulum bulum takam ngo ingkipenam kadung. Delokke Kerang ke MLA ibom dak kedingem kom. Wake present MLA em kom ngo edung. Iname, election ko ato kuda melo, nulu promise ko ido kudada. Dolung Kerang, dolung dere keralo, dolung anabu, yai, gumin soin anabu, dolung keralo, salam lo ngo deke ko ibie, deke ko ibiem. Lualam lo inam kamang. Inam ngo bana eludung, alo particularly suak ngo present MLA em kom ngo ludung. Inam, especially ngo Kerang dolu belo. Suak development, present MLA inam kangkemang, dem no itom lunam kadung lokom, no dem kom lubi sika toka, public platform na ala ngulum lubi toka. Delo, Ina mimang ngolu kangkai. Delokke 5 years, 4 years araso ngolu delokke di vote bilamlo, kerang dolung vote bilamlo, tamnyo tagame inem kom ngolu luto, nom kom luto, MLA, present MLA nom kom, Tabo sir nom kom luto. Iname no, gikena election delo, 2014 election delo kom, ngo painam Kerang bridge em ibiem luto. Delokke 2019 delo kom lula, nom Kerang vote bito, iname suak kiri no ibomang. Tamnyo tagame inem kom. Taga miji nom inem kom. No gikena del MLA ito, minister em kom bomto. Idak kom nguluk Kaying circle so, CRF engko road ko, town planning engko road ko alang yela 15 crores na abar ko ato. Delokom no, agerem no minister bomdol ima dudula, ngo minister irongem agi isi dongko mela, delokom ima no ila, deng no leader hari toku, dek Tabo sir ikene raking, no ima namem kom, ako kom ikumang. Iname, nolu engko leader ke idung nam nolu ngo ingkedung. Nene question. Ngo dem Jobuka Palon ke agom dem Keralok bí area tek yameng ardanako bí ingkanam kiri dem ngo lubiye MLA candidate de democratic setup holo, yekom haladung. MLA seat bede yeke mang. Idokuem, edin na MLA candidate de hadu di dem dedde complain enam kamang. Yekom haladung, yeke atomang. Iname dem hamu, hamotoka. Bu dem bili ma emilo meye, bili namem biye, bu detu airi komadi. Idokuem, dekem problem lu ama eka. MLA candidate ngolu, particularly, MLA iem ae notice dung. Aike area em, aike constituency em. Engko lodi development dorkar don, engko development di bane lega e, engko done, ai done, dem kala ngol agerem idung, MLA de particular dolung kolok manifesto kamang, particular dolung kolok manifesto kamang. Iname, de dolu de problem botte nako kaye milo, kadu milo. Dem dolu dem attention bila, ditak ditak lo planning iem delo ilik bidung. Dem matro attention em draw e lagidung. De Kerang ke problem e. Delokke Kera telo ngo bridge point lokai. Kera bridge em kom suspension bridge em ngo record time lo engko to baigeyo to e ibito. Dem kom erosion protection elok dan lo, right left bank dan lo, erosion protection dolu dan elo idok e iem. Sanction em implement mokumang, ahi ato tola, age tola, dekela ekela ila implement ma ikolo. Engko dem, eam dem suspension bridge, baigayong ko do inam dem. Belo flood protection bikumang kolo. De ngok MLA hari dong kulo, dem kom ahi yubokai. Deke kai idung. Approach road tehim ngo MLA ero banyi kolo, lenyi ko motorable ado e itu benang. Dem Kera dolung e, amo tola, dekela, ekela, complain la. Ngo lenyi dem kai gari ado tek iram tung. De dolung ke complain hie. Development lagi ne, dolung e kom kebang e ai e lagi dung. Ye MLA kom, dolung em arrest la, ami em arrest la, keba luyi la, patek hola, development implement maye. Development binamem dolung e kom laji e lagi dung. Delokke agom akon lunam CRF road for Kaying Township. Dem sanction dem ngo nok lunam de e, ngo implement ma me ala MLA pa akul ihi langku em memang. Government of India elok siar engko scheme lalen name keangko ager mang. Elokke time lagi dung, time consuming dung. Delokke scheme elokke arongem, sanction la arongem, Government of Arunachal Pradesh e Finance Department belo, finance concurrence ikolo 7-8 months ko lagi dung. Idokuem delo time e gibit dung. Last time delokom Sigarep road dem ngo airu emila Kaye township tehim township road ep 15 crore dem Sigarep dem langa bito. Langang gela todung todung 8 months ko engkue finance concurrence ima mela melang ila ngolu le iriko e iem lula melo lula melo mela mela ido delo finance concurrence ido delo November angkai. December delo engkola em time bitung PWD department em engko langka NIT ilen langka emla idung. NIT lega e preparation itadung, election code of conduct e angkai. Delo NIT dem kom cancel toku. Idoku delo de engko ngok time de implement igor ke maname. Idakom sanction ilam menam dem ngokom de ide kom kape ien de election e iye, election e lotu pae kumilo aye implement iem ngokom muito. Iname he public, election is election. Public ke alage. Public e ngom pado e bikumang. Akone pangkai. De sanction ala duna dem akon engko de implement iye lagi dung. De iname ngok ai hok duk e muitiname heke kiti hi. Iname MLA ko engkue development scheme em lala em in try e lagi dung, men agla em try e lagi mang, scheme men aglangku em try e lagi mang. Iname him ngodugru em idung. De NIT MLA parong em new government e NIT ila engkola tender ila lowest bidder em bid, government e bido iname ngo taddung, sitting MLA e complain la him bima ekam lodokuem. Ako government de dake lenyina e tender idoku em idoku delo. Delo lowest bidder de are engko reason logla he emla ido delo court lo enkai. Acha court kasari agere Indian system holo tu deri dungkurung. Iname de ido ekom tu melenkan ma. Iname dem kom no court gijum ma emang. Dem complain na bedemin, bima na bedemin, court dem nilik tune. Iname dekem kom public e ken e lagi dung. Iname heke agere him ipe lagi mang emla ngo muidung. Ngo MLA e aye kumilo him takam him engko government em kom reassessment imo yeku. Delokke hupak ke hi government hi, NDA government hi, engko ke Shri Narendra Modi ke government hi sanction em bitobom bitobong, ageri to di ima di, dem makuma imang, ageri kumana ilama na scheme lalat hidungku. Iname huak ke hikom, mane judiciary lo kadula, court lo kadula langkuma e itung. Igela mebian yemilo, engko hikom kakuma ye. Iname hi ngo heke hi ngo kajun tatangku enam e iye emla, dem ngo lubidung, de ngo kolok ke engkue lutan name. तब तो सर, आपको तीसरा सवाल आया है ताबिर मिजे जी, जो कि है मोंगकू विलेज से। Ngo nolum Siang Eung News ke party em ngo airum muido, ngoluk dolu hok, Jomlo Mongku dolu hok abiname. Iname ngoluk dolu hi deddina engkue problem e development ati iyename kangedung. Idokom hilok kedi ibimang. Iyekuem ngo huak ke leader ha ena kedingem ngo ludung, ngoluk especially hi Mongku dolu ngologe, hi bedang engona ko kadung, him ngoluk engkue, dolunge hime ngol airu e bedang imola emidung, delokke ngolukke school e education sector lo lumilokom ngoluk upper primary school Jomlo Mongku ke kídínge teacher quarter kamang, delokke school boundary hilok kídí e kamang, delokke ngoluk school lo hilok kídí e gari e amang, pedomilo halamang, iye kuem, teacher kídínge kom ngoluk kohol yeline kom yelimang, iname heke problem kídím, huakke leader ha ena kídínge nolu kabilamil aidung, delokke ngoluk dolung hi ngoluk engkue, hiang gihana lega sports lo lumilokom ngoluk ede field football ground e kom hilok kídí e kom field panmang, drainage ati kamang iyem pedola pedonga hila dekel ekel imilo ngolukke ingkolamang, football tulang kumang, iyem hikom ngoluk botteruna problem ko idung. Delokke ngok aso kaname ngo Nyishi dolung kídíngem kom ngo kayum tung. Iname especially ngoluk hi Upper Belt hi no Siang district hi kaname hilok kídí e kom takame tage kum moyum dung. Paglamilo him kom huakke leader ana kídínge togela pelagidung. Ngolu edit kol dolung ami ekum nila dekel ekel idung, idom korsa bari edeke idung iname. Tadung holo engkue ke hoge PMAY engko scheme ke kadung ludung. Idokom hilok kídíng ngok kaname yebomna leader e kom him ai e implement imang. De beda him tu lu ename ikamang, beda hitu takam ngoluk 32 holo ye ke dolunge kom bedange kakidungai idokom. No lobue alang kula pedonga hi imilo tu bedange gari angkumang. Hi botteruna problem ko idung. Hinyingkom ngoluk Mongku especially bede wakom nolu hi Siang Eung party e kom aat ape. Nol gari ke yonga ape. Bede kom hinying ket ke ke yela. Iname kom ngolu age leader del anyong kom ngolu modot kumang. Iye kuem ngolu age dolunge donation ihila, JCB la hila hinying kom ngolu ihitoku. Hekepak ati kídí him paglamilo ngok miname huakke leader ha ena kídínge ngok Mongku dolu him kom ye buldi him EVM togeladun de leader hala pelagidung. Ngoluk medical hitu Domong medical holo ngolu staff em kom ngolu lulamang, kal lulamang belo staff quarter kom kamang, PHC mludung idokom ati ingko kamang, hilok kídí e kom ati ingko kamang. Belo technician kom kamang, ya no 12 baji enam ingko kumang. Dakame duty ila enyum, beke yoyum dungku iname. Afternoon session nokke ingko kakumang, staff kakumang, hikom botteruna problem ko dung. Him imona hikom ngolukke belo aye well established imang ki belo teacher quarter ya, sorry, doctor quarter ati kamang, deke deke ati problem lok, hi ati kídí lendung iname, him ati kídí him, him huakke lunam public ke menam ati him, ibila pelagidung huakke leader ana de delokke, dem togelama milo, ngok mename bí 32 hok leader ko em, hayem kom lukamang kom aidung, iname ngo dem medung, ye buldi him togeladung, de public ngoluk ingkuem, huakke ngoluk memorandum type, lulik nam ati him togelana ami de, bík manifesto him ati him bí addola, ingko dola, ngolum lengkan dola, bí contest la pelagidung ngo medola, ngok agom hol luridu. Mongku dolung ke tabir muje ke engkanam agom kídí him. Ngo Mongku dolu legangem airu e kendung, delokke Mongku dolunge ngom election lokom support yardung. Iname hi agom kídí hi, bí agom kídí hi, demand hi genuine yindung. Igela ngok MLA yenam lo Mongku dolu behik bedangem, dolu bedangem molangela, elong mo atelangela, direct ram atek molangela, pesing elo direct molendo ekom bedangem ngo mobitung. Mobito. Dekke de beda de dem black topping deke takamem kom into, drain em kom ito. Igela ngoluk dite mo angamo holo beda takame maintenance dorkar tung. Dekke agom ko hol Mongku dolu behim, dolu behik, dolu ngara behik internal road em kom ngo planning ila, sanction ila ingunto. Iname dolu bem horgo do emla iname. Kangkuname hupak implement mang. Igela problem ko katung. Dolung kebang responsible la e lagidung. Dolung kebang responsible la enam dem MLA e la lamang. Bedamo la iem, bedamo eko jega bimang. Delokke ekume nget gemang. Ekume nget ge dawo elunam, beda lega amo binam, detu dolung kebang ke agere, dem tu MLA e lulamang. Noluk Mongku dolung ke pil bede, belo gede hea, Solung gede, Unying gede, dekem kom Mongku e idung, be multipurpose idung, bem ai ele lagidung. Bem kera delo ngolu sanction bila JCB kamada delo tractor ke hola dekele ekela ai e inam ke kat inam em ito, mane level em ai e ito. Igela ditak ditak lo hibu ge tu buglik dung. Silting kadung. Dem tu ditak ditak lo maintain e lagidung. Pil kakuma em jummang, pil e kadung, igela maintenance kamang. De agom akon. Agom akon, bede pil bede, aya e ilahin sanction bilik eko kamang, among kamang. Ekum luyu e, pil luyu lok duna ami kidingem, nget gelangkam lu agiem, ye kom en ge kumang. Demilo pil de kolok di, botte yayene. Iname, hupak ke pil duna belo dedina sanction em bilik tokom, be tu bortak yamaye. Iname, dolung ekom, dolu problem em solve e lagidung dolung kebang e. Leader ekom, leader agerem duty em, office lok sanction inamem iji e lagidung. Number 3, Mongku dolung upper primary school bede, bem school bedem kom ngol laling ne, dekke ilang ela kening ken kidung, behitu enggo kolo, amo pokon dit areng kolo dudung. Bede, beda de tu anyong ko, gradient e, dite hadak dem kayerung kayerung. Turning turning bede iko kamang. Bedem gari lo yo, gari yo ha do e. Bedang em ngol ahe MLA yedul molik bito. Problem e hol, school beda dem ekum mola dungkiak bom dung hu age. Dolung kebang e agom lumang ati kamang. Iname MLA a irem enggo dolung ke balu enamem lutila, de ager kamang de dolung ke weakness. Delokke be primary health center bede, be pem sanction name pesi lega sanction to. Initially. Pesi lega sanction name implement idakku delo ngolu kangku name. Holo Mongku holo hupakke dung holo domo holo dumilo. Hitakame center yadung. Hiri damong elok, rumgong among lenna, Damda, Lorgi Bekhana, Mori, Pangke, Telok, Mobuk, deke deke ekom, he angi ado, mibo en an nekom, huagem digdari ko kamilo, pesing ha engelo, angken jummang, ido dem, holo ido milo emla luname, delok time delok, Onchol member e, Mongku onchol member e, Letta Hong Tamut. Lamme holo bí head gam ekom itoku, gam ekom itoku. Iname, bí dolung em lebola amo dem belo bilik to. Ido delo, primary health sub center dem belo ilik to, huak primary health center idungkai. Igela, lamme holo kangkuname, health center lega amo binam dem. Amo ngatu e kotoku. Hupak MLA building ko moligla ilahen, ingkue building ko mola ilahen. Kerenge la talenge penam hol building mo maeda. Kerengem tu bi e lagi eda. Idokuem, bekom dolung kebang ke mangkamem ngo kadung, dolung e melik hidum kadung. Iname, MLA de quarter em mo ekuem nam bila nam ide hong. Igela, behik quarter du ena dem pesi telo mojum mang. Behik quarter du ena dem room ngong elo mojum mang. Behik room mo e lagi e, aru behi mo eko kakumang. Depak problem e idu, iname, agom du odung, problem solve inyi idung. De ngok reply e. तो प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए दूसरा क्वेश्चन आया है ताबिर तागा, बिंगुंग विलेज से। Au kídínge, ngoluk Bingu biang alo, aweng alo du. Ngoluk Bingu molom penam alo hikom. Ina au kídínge bike yone, yongkan ma gari e hin. Yongko kama gari am e, talem tabo dura thibi mem tula. Gari yongkan kuma, bike yongka benane, are padu, awe du. De penam hin de are du. Delok school e oke le de uhudu. Babu kakuma, de uhudu. Babu edung kala melo. Kuam dake rego rego lo ana bua an hitola. Teacher du bone kakuma ila rego rego lo town de lingnyok tola. Teacher du bone kakuma ila de me aktu school en oke ila du hidu. De higwe hin ingko Modi government e higo ibiname hin. De naran e, kole le pulik bika tula. Ngol ai biang alo ahi ken ka boma. Rokom lo leko amom. Yo 12 baji leko amom. Dem kabo tiamen hua, otum dan ki kudan dan idu. Are nganyu alo du. Delok bedang ekom. Ingko dung, hi elo mohana mekom, mirbu lo motor al metu, gari yobom na kídíng au kídíng ehin, mirbu rot kon teteng metu la ale teteng en ngahila. Bike yongkanen, bike amen ahilo e kublik la. Eda ahilo piom alik la gari amen, bike amen idu. Ale ki tete en hidu. Mirbung elang, Bingu dolung e pen hamam hin. A uaye du. Dem hek him kapitat bina kayang kumang MLA ke hin. Ye kamem du la. Ikuma long. Ngo de midak. Boje lu anam boje lu kode ibi em mane. Him ngok lunam kídí ngoluk Bingu ke him kom aye. Kapitat bilai kam. Mijing ami ngo midak nolu anga ye go dak go. Kotum elu am kotum ko ila iyem man. Bedu badam aido ibilang school am aido ibilang kam. Dengong mename. Cha. De. Bingu dolung ke demand nam, Tabir Taga ke demand nam problem dem ngo agami ke katung. Hupak Bingu dolu telo gari e angkai, bedang e molik kai. Bingu dolu telo beda laling nam lega e. Ngo boje ko dimag apply bom hito. Iname hie dolu de lang, hie dolu de ame ngaoko. Bengu dolu de ame nako. 250 population kom kamang. Hie dolu de 200 population kom kamang. Idokuem delo dolu nganye delo PMGSY bilamang. Individually. Idokuem ngo scheme dem Pangkeng to Sipeng, Pangkeng to Bengung, via Sipeng emla cluster imo name de population e angkai. Ido delo, dem scheme dem meligla, iname de sanction e angkai. Ido delo 2019 delo, ingkolo September polo lo, ngo beda mongun kenana foundation stone em ibito, delok lammelo, de election activities lo ngolukom start ingko yetoku. Ido delo election holo dem iro delo NIT deke eke ikumang department e. Ido holo engkue election iro holo, election result lenong ko holo new government e NIT dem ila, ato dem ager dem bitoku. Bikuname beda dem original survey lok beda dem mokumang. Contractor lang department ingko kidinge ka eke ha edi survey em agela kusi e beda modon ngo mengken ma idung. Iname dem mola mola mokolo. Kusi e ondoru long moying ko delo. Beda leng sanction nam de bingu pengkumang. Delok lega e beda de Mirbu road konte lo dudung. Bingu dolu angkumang. Leng e delo kotom kai. Ila debot tena problem ko e idung. Iname hikom departmentally, technically, yebom na JE AE kom action la enam idung heke he. Iname hem ageri e lagi mang. Beda dem original scheme lok, original survey lok en e lagi dung. Dem ma di sanction na adung kune. Iname implementation em ai e lagi dung. Dem ikolo, tede gari pa anam problem e kom kadung. Delo gari lo, Bingung to, Molom to Bingung beda de. Dem dolung anyi dem morik hido em. Government of India lok deke sanction kamang. Tehi Molom continuation, in continuation of Rumgong to, Rumgong ADC headquarter to Kaying EAC headquarter. Delok bedang scheme continue nam ko katung. NESIDS lo. Dem ngo 39, more than 39 crore ko sanction em lalento. Molom to Bongne emla. Lalen nam dem, dem kom kejok luto nam de e. Deri bari la ikolo election e a uto. Engko NIT imo kumang. NIT new government e, new MLA e pada holo NIT ikune. Dem contractor e, lowest bidder e pada om ido kudem. Dem kom kaname, record lok kaname, officially sitting MLA e complain la metung. Bim, him param him bima eka em do dem. Ako dem param dem bima do e, ka eke bima iju bien, bima itu iju mang. Idoku em ka eke na atoko lubom dola leyina e tender idoku emla idoku delo delokom. Lowest bidder param de complain tung. Complain dem government e manima e overlook dongku delo. Dekom court lo entung. De court lo min huak pending la dudune. Ido dem. Delok beda survey lok. Bí MLA de, bí MLA let ilig la tehem, anyo tehem. Molom tu bingu bedadem moling mohak hidona tekom. Bek survey belok momom tolingem. Bem survey bedem megela tek molom telokke. Molom tem tu already connection ila metu tu. PMGSY road e. Molom dolu tedem. Iname dolu telokke lalang ikula be patbung kobu erak telok bedadem patatang nake ha irop bom kuname gari e en lamang ido itung iname tedekom iken manam ko itung tem bedadem de moto engko de moka bong kerengem pakop kabong tekom de doye. Ngo MLA paye kumilo ngo molom tu bingung molom tu bongne dem bedadem original survey mote momoyeku. De ngok implementation ilangku e menam akone ngok dugru e metinam akone bedade de bedade idung engko lega ela tehi continuation inam bedangko. Iname Kaying tu Rumgong 64 kilometer ko idung tu teleng e. Iname Rumgong re dumbang tek zero point ilang ela Taram Tatak ke ekum dung ko tek zero point idan lang ela Molom lokai bedang e clear kai. De minus la enbom dung Molom tu Bongne dem clear milo Bongne tu Kerang ekom clear tung. Delo Kerang tu Paksi dem clear yeku. De enmangem. Bek beda be entu enma telo yentu telok tu bedang mo o ye maye. Iname dem kom kene lagi dung. De akone engko de beda legange delokke school legange school lega he dolu him kaname teacher kamala teacher e kadung teacher e dumala ya school student kakuma idune. Dolu takam lo student kakumada teacher e poribo enam student kakumada. Dem iem teacher kídíng ekom atorung ima e duty di jumala hol yedung kunem ngokatung dayangem. Iname engko dolu lohin student kakuma iduda. Hiyum hiro murkong kadu di kamadi. Ige langkom sorkari school em bisas kumang. Engkolo private school lo murko bikolo anabu kídínge awem legin bomdung. Iname hi mengka enam ko idung. Ekumem mokum la metung teacher e duna kamang. School building em mokum la metung student kamang. Dekena problem ekom dolu mio longo ka adung. Iname education lega dem school lega dem tu jurbi erung lagi dung. Education porima yenda student kue ke kadu nea kama nea. Dem ka erung lagi ye emla ngo dem medu. तो दूसरा सवाल आया है Tabong Tamut, Molom village. Molom dolung arahi kail idun ne ngolu ahi pipe kom kamang. Kail ahi pipe de kama idun melokon no ka anabu kídíng ikunam ahi pipe lo ngolu hakum tila dudu. Kera yenam delokke. Iname pipe kamam lula ngolum he Tamio Tagak ke minister ido holo pilot project em lalik bitu idokom ahirung amang. Bí edilo dedication em ito di delok ahi ongkune huak lo ngol ahi pama. Molom dolung problem, Tabong Tamut ke lunam problem de. Water supply dem, Molom te de. Kera de lokom water supply aku de katonana, ige la de outdated la rusting langkula, ahilen kuma e iname. Kabom dongkula, ngok MLA yedu de longo pilot project em ilik bito. De pilot project dok, delok contractor kídíng ekom Molom eke. Ekum lo, delok pilot project do ekum lo ilik do e imang. Ige yela ekum konyi kongum lo ekta point ko do do e ato takamem ibito. Ngok time delo de ahu lento inauguration ito. Ato takam maintenance dorkar du. Maintenance leho lo hupage pel dune. Iname auke ahu paibe auke tingke dokenge dolung ekom dem maintenance dem kala e lagidung, time to time visit e lagidung. Delokke ingko hi hupakke JJM Jal Jeevan Mission. Jal Jeevan Mission holo ngo 2018, 17, 18 first time Jal Jeevan Mission ke implement dem concept la irobe financial year 17, 18 de. Delo ngo dorkar na takamem Payum Circle, Kaying Circle, Runggo Circle takamem Jal Jeevan Mission scheme lo ngo include yin bito. Mane iname Jal Jeevan Mission de ngok time delo time lagi kai. Mane new scheme hi concept akom implement nam lega anyong ngo time lagi dung. Ido holo 2019-20 holo Jal Jeevan Mission sanction de angkaku. Takam lo ato. Iname Jal Jeevan Mission dem implement nam lega e dolu lok panchayat dem, gaon panchayat dem bojeru power bitung. Gaon panchayat e dem certify mamilo bill kom pamaye emtung. Iname agerem aiye imamilo ingko lega gaon panchayat de certify donala. De gaon panchayat lokom bondam kaduda. Iname hi takam hi development em ai em bomla e emil development ai e facility em enjoy la e emilo takame cooperate e lagidung, takame alert e lagidung. Amia irkolo luke la e emilo de solima em ngokadung. तो सर, और एक क्वेश्चन है, दूसरा आपका सवाल होगा ये ताहान मिवांग जी के तरफ से। और हमारा एक्स मिनिस्टर तागा सर से भी यही सवाल है। इतना सालों से वो मंत्री भी रहा, दो दो बार, तीन तीन बार, और एमएलए भी रहा। तो उस टेन्योर में हमारा बातुम टू रुमगोंग रास्ता को ऐसे हालत में क्यों रखा है? और हमारा ADC headquarter Rumgong, ADC headquarter Rumgong, ADC का हेडक्वार्टर रुमगोंग जैसे नहीं है। ये इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। ऑफिसर यहाँ पोस्टिंग होता है, यहाँ बैठने नहीं चाहता है, क्वार्टर का वजह से। ऐसे हालत क्यों रखा है? तो मेरा तागा साहब से यही क्वेश्चन है। इतना सालों से वो मंत्री रहा है, गवर्नमेंट तो प्लान दिया होगा, वो प्लान को कहाँ में, पब्लिक को कहाँ में किया? तो पब्लिक का इंटरेस्ट में क्यों प्लान को यूज़ नहीं किया? यही मेरा तागा साहब से सवाल है। Tahan Mibang ke ingkanam dem ngo lubidung. Ngok yenam lo 1989 delo Arunachal hok first Legislative Assembly le ngo MLA ingunto. Delo 32 Rumgong mane ngolu hi left bank area hi. Delo tu footpath milige. Ngol cycle kokom yong ko kamang. Ido Raneghat to Rumgong. De beda de amin lokado. Delokke ahine kobung kidingem log bridge ila. Leko leko ditak lo. Polo punyi lega e government jeep e government gari e en alla ido e. Ido. Depak ido lo ngo MLA iyane. Deke agir dem area e de e kemola dunam upai kamanam lega dem kalang e ngo MLA lo iyato. Ngo area lega e ngo imamil i ena kamang. Abut kiri itu migom babu pala, ngokom migom babu param mang. Delok time delo. Iname delo migom babu pala takame dorma dola yeter lo yehikai. Ido kuem area hem kana kakumang ido delo ngo leader dem ma ngo holo dungku dulang kula ager hem problem hem face dula ngo ager ger lagi em doku delo. Hupak amie Ngom bí ingko kodi ito dem ludung. Ngo gari bedang kamada delo leyugem main hila, ami ekum miolo mala, dolu miolo mala. Application adbi nambo ingem hin mibo enbom hila. Ngoluk agere, ingun delokke, bottena agere kamang, engkue, ration card labinam. Delokke rice mill labinam, deke deke agere ilangela, ngok target de, deidokom, eidokom, alonge, right bank e, gari gura bomla ede eyeman kai, ngolukke holo, cycle kom yongko kamang ido holo. Hiyom him bridge ko mo eru lagi do emla ngo Patum bridge hem target to. Patum bridge target do delo ngo MLA em painam Patum bridge dem ngo government em lubom do to delok Chief Minister e Shri Gegong Apang iname bím ngo luti bomla, luti bomla, Patum bridge lega iname, Patum bridge dem sanction la, delokke pan bila milo, ditakan jiko, pan dem bridge agerina do, ima hok implement roller, bulldozer, Aalo division e, rena do, ato dem ito dandan ikolo, delo ngo Chief Minister em hin marmin hilento. Ilang, ilang ila, Patum bridge dem, aru rorob la, dekela, ekela, hok material booking ila, rope way kiti, him rope mahir kiti bedem, betu bojar lok panam atomang. Bedem manufacturer em advance murko deposit e lagidu. De yemila manufacturer ibidun. Delo murko boje e dorkar to. Dekelo ngokom CM em kom lumin hilang kom ito. Aba head dialo emla. Nokom him beda him kadung. Edit kongol dorkar dun. Emla ikolo. De ilang ila bridge ngokom ase do bridge material e yokdin takam, engul takam, rope takam hala, ila bridge him launching iye, emla muido delo election ikaku, election delo ngom harai toku. Ngoluk public e ati continuation kamomang, 32 Rumgong public e. MLA de, first time MLA idung, bí jadu kormang, bí scheme binam lega time lagidung, government em convince nam lega time lagidung. Government de constituency air lega dumang, pura Arunachal holok lega dudung, dem kom acquaintance nam time lagidung. Ido delo, delo ngo ekam la, ma him log bridge him hatai ru e lagido emla delo term delo. Ilang ela ngo Patum ke culvert takam him molang ela. Ite bridge me tem turning tem bridge tem molang ela. Jabung elo ngo Jomo Jabu hupakke yokdin dolong steel bridge. Edem kai delo term delo ngo iyato. Delo ngo iyatung ngom harai toku. 5 years delo ngo yekumang. Yekuma ito 1989 delo, yo, 1999 delo ngo MLA patokuda. Delo alangkula kaname, hirit bedange nyomra e dudung. Ngok iter lo atorung imang. Idokudem, ngo Chief Minister dem mukut miti me lulang ekula. Enggoto, bík ayalok, Gebu bridge dem ito, Hirit bridge dem ito, Lorbu bridge em ito, deke Lambu bridge em ito, delo rumgo telo gari e perennial e yongkai. De rumgo bedang em kuliname. Ngo de ila bridge takam em ilang ila, deke mo udan e en bom ye em lango, en lang ila, telo, Ngebu bridge tedem moto, deke, Kibu bridge tedem morob do, Election e itoku. Election e ido. Del election delo ngo delo minister ekom ito. Minister de ngokke de 9 months ko. De kera ngo speaker ito. Delo tu ngo state level lo stage pangkai. Jega pangkai. Ngoluk constituency ke public ke engko ename, mebom ename ngai. Him state level belok jega pala ina ami him. Minister pala na, speaker pala na ami him. Ngolu lenyi na elected langkujuka. Be aya na agerem ido emla rungkumang. Bem hara ilangkujuka mem. Group group len kai. Ido delo 2004 delo election idungku ngom harai tok. Det ngoluk 32 room ngoluk area lok engku ekom continuity kamaname. Delo ditak delo ngok delo term delo ngo engku em kom Rumgong Patum Rumgo beda hem kom CRF long ngol enggo Government of India elok sanction langato Patum to Rumgong CRF em. Dem CRF em la langa la ageri robdung ngo hari toku. Bem ka eka itoku di ngo ken kumang. Deke deke de engkue scheme em kom spoil dung. Ido holo de hupak katokuka. Rumgo beda he bedang kamam lunam de, de luken mane. Bedang e kadung, ato takam e kadung. Maintenance kamang. Gari e yo omang. Him ka elai he bedang he maintenance ai e ima dunem lu e name mege la bedang kamam luna de luken mane. Iname de ido kolo ngo de ido kolo 2009 delo ngo MLA patoku. Demilo de ngo opposition leader e, BJP MLA e, Congress government e. Idorungkom ngo central scheme memang agerem idung. Ila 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 ido holo de ngok development em kala 2014 delo ngom first time public e repeat toku. Repeat dongku holo ngo Rumgong, Patum Rumgong em tu ngo black topping complete toda. Delo ngok black topping idu delo teber du di teber madem danggi ke duka na group ko len la ito. Te huak tu de ko hin eke ko hin kakuma. Betu beda betu ngoluk pedong oduk ko amo holo. Alkatra me anam bede 3 years lega emai. Ahue 3 years delo maintenance mamilo hitu gar engko nyok hitungku. Inama he tarpaulin hi 3 years lega emin holo idu ne 3 years lo him maintenance ru lagidung. Ido holo bedang kamam luna hi luken madung. Beda de kadung maintenance kamang dem lu lagidung. Iname dem maintenance de department ke maintenance de sitting MLA ke bedang etu dudung. Delo gare lo de ngok yedu delo yedu holo ngo bridge kidingem direct mane short e bridge iku e lagi do emla RCC bridge em engko behime Patum kobu behik morob langela RCC bridge molangela Ehar kobu bem RCC bridge molangela Ite edem katoka mohol la RCC bridge molangela Lumbung edem sida mohol la RCC bridge molangela completely dem moin la next phase lo Kobung engko Jabung delokke edem Gebung edem kom Hirid edem kom ilangela de short e RCC bridge iku e lagi do emdung. Bridge ak ibe hem idu da e bill payment atik atik kom deke kom eke kom ima da e contractor agir idu da e election e angkai election del ngom la ak toku public e. De ngolu mane ngoge Ngom minister itom ludung, ngo minister em itorung, ngo speaker em itorung, ngo kera delong minister, education minister iname 10 months. Delo minister sizing e adoku delo ngom iak toku, chief minister e. De, hupak ke minister inam hi, ngo BJP MLA de, BJP government em, Congress government em girai ala, BJP e power lo adoku holo. Ngok minister iname 2 years. 2 years holo edin na ngo scheme em laton, delokke, tar engko Rumgong PWD division lo more than 100 crore ko ngo sanction em lala me bito. Department na boy dem metoka, Rumgong PWD division lo. De NIT ila, tender ila, agiri enamem. Rumgong township em, township road em, ngo 8 crore ko CRF langa bito. Dem ngo contractor mang, ina contractor kídíng ka eke hai ito ti. De buluk agom hue, department e dem kadu holo. Ngok neglect nam ati kamang. Huak e idokom, ngo him ngok dubom nam agir kídí him ngo geriar bom ye. Iname delokke bedu beda pak him new scheme em lala ye mangkom MLA de maintain la e lagidung. Emla ngo dem reply em de bidung. The next question ingko ke Tajing Jerang. First of all, ngo amine Mr. Tajing Jerang, I am from Mori village. Iname ngo Mori dolu hokke, ngo kuak ke, ngoluk 32 ya, ngoluk Mori dolu holok. Pumang hamang, deke problem tabung lega e, huake ngoluk 2024 coming election lega e, huake MLA, haye munak kídí nolume, ngo atiko engkadak. Iname ngok first question e hempe idung. Ngoluke PWD, Rumgong PWD road to Mori Dere Gidang. Holoke huage ngoluk bedang aimang. Iname him ngo ye MLA me kom lungumang, candidate me kom lungumang. The present MLA em kom lungumang. Huake contest ye emla ina kídí him kom lungumang. Iname in case no kalko ngoluk MLA 32 holo, MLA iye kumilo, hi ngoluk ke Mori ke big problem, beda hi ngoluk big problem he ki, huage, kalang ka ngok gari alonge kom dolu tel halang kumang iem, him no ngolume, ibien ibi main. De ngok first question e. Next question e idung ki, right, huak pak, ngoluke in this year, ngoluk Mori UPS school hime, huage upgradation ikai. Ikuname holo secondary ikai. Ikuname hi ngoluk ke huage teacher quarter problem he, teacher e kom problem dung, bedang communication e kom problem dung, iem him nolu. Ngo by name mention maye idom huak ke nolu contesting MLA hayem luna kídí nolu, him ibien ibi maye. Third question e idung ki ngoluk Mori PMGSY road 0 point bekke ila. Publicly ngoluk demand e, ngoluk hi iste stream ko kadung, iste stream arete din ariga kadung, till today bulu takam helut idung, hulo melo ye kom helut i kuna kamang iname him no ngoluke itering mengem ngolu him ludung, itering mengke problem hime no kabien kabi main. Fourth na pe ngolu problem runam akone idung ki ngoluk dolu holo any emergency ko kaime ngolu vehicle kamang, deke kamang, eke kamang, akon gari em ngolu ambulance type e idung. De iyeme particularly on behalf of Mori, torob loge, deme ngoluk bangguara olon ngolu lutidung, iyem particularly ngolume, Mori hime, de ngome eje ngo Mori ko ido request dungku, Mori hime, special privilege ko dolu him ngolum bihiku ika, ngolum botte ngolu demand maye, idokom. Van type kolai holo, Mori gida telo ngolume, particularly ambulance e, lebiku ika. De, ngoluke, Mori holoke, demand akone. Huake present MLA nom hin request dung, de hapena nolum hin request dung, iname nolu, ngolume Mori hime, JCB model village ko, kulibi ka emla, Nolum ngo request dung. It's my last question, but not the least. Iname ngok last question e idung ki, ngo wake MLA, present MLA me kom ludung, or deke wake contest na group nolum kom ludung, ngolu Mori hi geographically e, ngolu Mori hi center dung. Iname Lorging, Damda, Mori, Jomoi, Mobuk, iyame ngoluk ke hi center lo idung, geographically. Iyam ngolu Mori hoge, demand akone, longest demand akone ngolu, ek yaha Mori mein sub center chahiye. Iname ngolu holo, Mori bolne se ngolu Gebo torof holo, hokkodan holo, taki Lorging Damde kome, onge dope, emergency atiem ngolu, solve la dope ngolu, Mori Gebo holo ngolu, ek sub center chahiye. Acha, Mori dolu lok, Taji Jerang ke demand dem ngo kadung, iname, Rakbung to Mori village approach road de PMGSY road ko, engko delo, ngok second term delo edem sanction ito. Igela, beda dem sanction tung, election itoku, ngo hari toku. Implement ina de original survey lok ikumang. Beda dem sida e moha angkolo, step do e, gari e halama ido e moto. Dem, edem bedang edem, ai e molangkula, ido e emla. Engko elo Mori yorbe elo ke turning lalen ala, telok moa dongku e. Emla. Ngoke last term delo sanction bito. Sanction bila dem monamem ko mola moliktung. Igela Mori dolunge bane development em kamaneke. Besi ya individual complain ineke. Dem beda dem complain na group ko kala. Belo case ila SIT e kom hada o ikai. Dekena bedang em kom. Ido delo, he beda demand na kide he, beda de mubom runa me, ai e lagi dung. Ido kom, dolu lo, bedu bedang ainam lega e sanction e ae kuem. Dem complain la. Belo court kachari lokai enbom na dolu delo tu sanction bedu bedang kom ai e ila maye. Mori him ede ringmeng ko kadung. Mori ke arik ringmeng ko dolu tek ke lendang ela. Ede engko ringmeng ekuye. Rao ringmeng. Rao ringmeng ko kadung. Rao ringmeng edem Mori dolung e demand la. Dolu holo gari e hangkai. Ngolu Mori ga, Rao ringmeng edem ami e boje ko kadung. Ringmeng edem ngolu bedang ko molik bika. Ngolu kom engko loge head load geli yema emnam dem. Ma he genuine demand kom talla ngo bedang em molik bito. Delo. Iname beda dem dorkar milo, dolu tu dolu tete emang. Ringme lokom, horticulture area lokom, molik ladung. Iname de en kamang. Dek leader ke lang public ke cooperation lokadung. De need based process e. Dem manifesto adbom hila dek ati kamang. Delok Mori dolu delok, dolu dek school de akuruna school ko. UPS ikai, UPS de enap dolu lega e. Upper primary school de enap. De iname, de logare elo, deke eke upgrade itokom, de solimaye, delo ye poriyen. Feeder school e ikama mom e. Ido dem, deke eke lulangkom, dem de, are lok lubion, engko lubo hana de, de practical mane, lutop lulo bagome idung. Iname de upper primary level de aidung. Delo teacher quarter em ngok time delokom anyi ko mobito. Iname huak ai etu du di du ma di kenmang. School em kom mote. Iname delo teacher duna kadu di kamadi. Student porina kadu di kamadi. Dekom ka ename idung. Iname education sector dem tu ye kom neglect maye. Delokke primary health lega de, sub center deke lega de, delokom elokom ilado, itokom staff du emamilo. Kana amika staff du emamilo de ingkoko. Ingko de, hi domong ke, jomlo mongku ke, center hitu mori lo ondomang. Iname mori delo duty mangkom. Delokke dolu dolu delo tu ye kom ambulance lela maye. Agere ikamamom. Ido dem ambulance dem dorkar nem. Be patum domong ke be ambulance em letu. Huak tu mobile e kadung. Dorkar ne be puni ye. Yongo adani ye. Rum gong de ambulance e kadung. De iname ambulance de showpiece mang dorkar nam ati komin. Iname dolu rulo ambulance ko du elagi dom de demand de fulfill mang, fulfill dongkom aidung, fulfill mangkom de drori necessity mam ngoka tu. तो सर, आपका दूसरा सवाल आया है तपाक तगा, बुंगुंग विलेज से। Ngok question e former minister Tamio Taga. Yetonam longa nok edit ko live em politics lo yetu de. No four times ko harito, four times ko jitito. Jitido ala edit development ko di itun. Dem huak ngoluk 32 he. Kenmam lune dedine social media lo kadung, delokke infrastructure e ngol poor dung, ngolu education sector he poor dung, health sector he poor dung, dedine problem e, delokke bedu bedang communication he kom ngol dedine duru e duyar dung, iname holo agom holo no ingkona development kodi itun dem ngolu nokke talle dung. Delokke anyina e, huak kom no hai kudam ludung. No deddinem yeto delo garelo social media lo deddine ludung mijing kai. Or nok mijingem lumo tulang kom nok hanggana na reason. Ingkona reason nok di no hadun dem kom ngol talle dung. De ngok bim question. Tak tagake rum ngo lok question him. Tungkonem communication legangem tahan mibang ke engkanam longo luinto. Development abidem ngo anyong ko background em lubiye. 32 Rumgong emnam he, he pego he holo ngok mengkamanam yang ngok lama yanam project kamang hupak lo ikai in existence lo. Iname first ngok MLA e ingundo delo, 1989 delo, ngok MLA ido delo, whole Rumgong 32 constituency holo ekta BDO block kom kamang. Kaying circle, Payum circle de Liromoba block lo duto. Rumgo circle, Jomlo Mobuk circle de Aalo block lo duto. Ngok achievement e, ngo first target to CD block separate e lagidu. Emla Aalo lokke Rumgong CD block em ngo langu botoku. Delokke tem Kaying em lang Payum em idum hila. Kayi telo CD block ko e Liromoba lokke lalen bolangkul telo headquarter em ibo toku. De infrastructure loke ngoke botruna lemo akone. Delo gare lo engkue ngo 32 Rumgo hi Rumgong holo especially ngolukke holo CO a iri solimaye. Holo SDO ko dorkar du emla lula ngo government em SDO movement em ibomto. Ido delo SDO dem ngo government lok sanction em pato. Mori Yorbe lo center yadom lula, Mori Yorbe elo Bogoril ligla SDO headquarter em elo ilajukam ito. Ido delo election ikaku ngo hari toku. Dem ngok hari rongku dem SDO de sanction dem Rumgong elo ilik toku. De elo idokom ijidung, delo idokom ijidung, SDO sanction de, SDO dem kom ngo lalen de. Delokke de SDO bodoli e hiyam banggo dem telo yomlo mobu em lula circle ko bitoku. Iname SDO headquarter em nolum bimaye. Nolu CO circle ike langka emla dem de bito. Iname de idoku holo, next holo ngoke de ngoluk administrative jurisdiction ihingi monam upgradation de ngok agere de ito. Iname lamme holo ngoke ingko holo second term padoku holo de ngo ingko teme Kaying CD block dem BADP block, border area block ila te Payum circle e, Kaying circle e, ditaglo teddina crore-em scheme pala yeto extra e. Iname de ngok botre una development labo name, infrastructure labo name. Dem idu ila yedu holo ngo 2004 delo ngo election em hari toku. Idola ako 2009 delo padoku delo ngo Kaying em EAC headquarter e upgrade iboto. Deke 2014 holok pado holo Kaying engkuem RWD division em Kaying telo establishment iboto. Mane holok administrative development infrastructure lokom ngok alag ilik manam kamang. Delokke bedu beda de huage Kaying circle telo luha biyamilo deddina scheme em telo ngo central scheme em lala metung implement mang. Iname huak ngok alang mengkamanam 32 Rumgo holo ngo scheme kamam muidung. Iname delo engko holo 2004 delo ngok hari dakku delo ngolu district demand ito. West Siang holokke ngolu separate langka emla ido holo ngolu district demand inade. District demand ngoluk itinge, ngoluk lurik sito delo ngok MLA idu delo, delok time delok honorable MLA Gegong Apang kom Kaying telo ala, Kaying public meeting loi Siang district em payem declare bito. Igela idung idung pangkumang. Bimang bimang. Ido delo. De ngo delo. Mane atua be yang kamang CM em kom anyong ko taleng kalima luke lure menhe nane kom deke legang eke. Iname de idu delo. 2004 delo ngom harai ge kula delok MLA e late Dibang Tatak bí district bíkom district dem koka tokuna hol. Kokang kuna me district em bikuma iyala Rumgong ADC dem bito. De Rumgong ADC dem dekom aidung. Mane bini ekuna de biname. Igela de ADC dekom agera dung. Igela 2014 holok padok holo district em ngo lalen botoku. De district headquarter e, ede ingku ede Boleng ede dudungku. Ngo 2019 election holo pade melo Boleng ede, ede nyomra e dumaye. Boleng headquarter ede, ede kom ai e development iyengai. Bolo agerem hupakke MLA kom airu e idung. Boleng MLA, Pangin Boleng MLA. Igela bolo ingko de, ane de, boye koken ename kadung. Deke idi kama ekom idung. Igela ngok system de ngok channel de set la do duai. Igela dem ngom public science bikumarong em ka eyen. De development legang e idung. Delo gare lo ngom mijidum ludung. Dema de eli akone, lubom dam akone. Miji de hol ngo wak 72 years kai. Igela ngo central leader kídíng ame Delhi lo kayem. 80 years over na kídíng ekom MP, MLA ila yedung. Ido dem holo ngo active dung. Delokke MLA de hidum hiram mengela e imang. MLA de holan ilan mengela e imang. MLA tu scheme demand la public grievances sem government lo bila. Dem ai e coordination inam ko. Huak dolu takam lo gari e adung. Mijing e ilama nam ingko atiko kadun. Iname ngolong ai lo Itanagar beke gari ke yolang kula alo holo puidungku. Puido kul yumem ngo gigo hil ami lo gidung. Ngok ke en bokuna yameng kídíng e molamam lula kedungku. Iname de aike aike stamina lo kadung. Igela de development lega e experience komin lagi dune, knowledge komin lagi dune. Ingko 100 meter race mang, 200 meter race mang, relay race mang, ati yobom hinam kamang, iname dem ngo miji e huang mehimang, ngo miji e kadu lai ngoga e miji mang, ngo development him, hupak ngok yenam holo, dem em idokom. Ngok ke dedicate em mena, development mebom hina ami kamarung em ngo andung, idoku em. Ngok yenam holo, turdu dahim. Infrastructure development him de idokom ngo ibi toru em medung. Iname, dem delok lega e ngo hu akom torbom hidung. Iname, dem public e kom aya e lagi emla ngo medung. Sir, nok next सवाल है Taram Tamin, Pangkeng village. मेरा और 32 रुमगोंग कॉन्स्टिट्यूएंसी के बारे में मैं एक दो शब्द आप हर एक candidate, aspiring candidate को पूछना चाहता हूँ। मैं पांगकेंग से बिलोंग करता हूँ। पांगकेंग का एक president consultative area development committee का हूँ। मैं ताराम तामिन हूँ। मेरा ये सवाल है कि हर एक candidate, aspiring candidate को आने वाला 2024 इलेक्शन का तो एस्पायरिंग कैंडिडेट को मेरा एक क्वेश्चन है। 1 नंबर क्वेश्चन जो है, पांगकेंग टू सिपेंग बिंगुंग रोड का कुछ फिनिशिंग होने देगा आप? ये मेरा एक क्वेश्चन है। बल्कि यहाँ तीन तीन गांव की ओर से कवरेज है ये रोड। 2 नंबर क्वेश्चन है, हमारा एरिया का जमलो, स्पेशल जमलो एरिया का पेसिंग government higher secondary school, पांगकेंग upper middle school, तो अभी तक ऐसा दीपांग लाइक का ये है, ना टीचर है, ना साइंस टीचर है, ना मैथमेटिक्स टीचर है। तो आप सब कोई एमएलए बन जाके ये सब एजुकेशन सेक्टर को पूरा कर सकेगा, फुलफिल पब्लिक का सेटिस्फाई में। और पांगकेंग टू, पेसिंग टू पांगकेंग जनरल रोड हम लोग का RWD existing road देखिए, अभी ऐसा सर पर चढ़ पड़ा हुआ है, जबकि गाड़ी चलने का लायक नहीं है। पेसिंग एरिया, जमलो एरिया, कहीं किसी गांव में गाड़ी चलने का लायक भी नहीं है। आप चौप भी चल रहा होगा, आप एस्पायरिंग कैंडिडेट भी कुछ कुछ ये किसी का घर में कैंपेन करके भी घूम रहा होगा, तो ये सब क्या करेगा आप सब? मतलब हमारा 30 तुरुम गोंग का एस्पायरिंग कैंडिडेट को ये मैं पूछना चाहता हूँ, कल को MLA बन जाके ये central sponsor scheme को गांव-गांव में आप उसको पहुंचा सकेगा? Pangkeng dolung lok taram tamin ke tatkanam agom dem lumilo education de posting of teacher de subject teacher in higher secondary school de priority lok la elagidung. Delokke hiyum hiro ngo experience em anto. Ngolu especially science teacher, English teacher, senior teacher level lo dem pa e digdari du. Palama idola ngolu teacher em kom boje et pel malis ibom hidung ai. Iname officer em kom teacher transfer posting ibin em kom dekerung kom malik bika emla ngolu deddi ko lubom ibom hila. Mane bulum kom tel malis ibom hidung ai. Dem mane enggo de present MLA de dem ipei lagi ye. Be teacher be ngo enggo kolam mula ye mulo teacher pa do kamai. Iname dem idung. Hok social studies teacher, political science, geography ba, geography em kom param dung, history de teacher de available dung. Igela science subject, math subject, delo English subject teacher param dung. Iname dem ai department head lo coordination kala ibom dola proper attention bima milo teacher pama ye. Delokke UPS de tu subject teacher kamang, dem tu any teacher e porai la ye. Ido delo teacher e available e lagi ye, student e available e lagi ye. Teacher kama milo dolu lo committee e kadung. School management committee e kadung. De DDSE em approach e lagi dung. MLA em kom lubi e lagi dung. De bilama emelo MLA e kadung. Upak tu dolu lo poriboma e school e dudu la teacher e posting tu la school itu student kakumana teacher e deddine. Hupak teacher UPSC ba primary school lo teacher posting de problem mang. Dem ngo problem ko e kama dung. Delokke road infrastructure de Pacing to Pangke dekom PMGY road ko. Iname PMGY road holo ngolu use em kom iken madung. PMGY road holo hok strength e him construction em kom bottena truck gari yodo e him construction imang. Him tu besi besi tractor delokke engkue hok Tata Mobile demai yori e lagi dung delok hengging mane heavy loaded truck e holok yo e lagi mang delok lega hem ponai mang. Iname heavy loaded truck e log gela boulder gela le irko enat kai be damage dandu. Iname him use him kom iken ma e ibom dung. Iname enggo him aropak e lumilo PMGSY road him men construction em irong em 3 years ko contractor e maintenance idung. 3 years contractor e maintenance iro delokke lam melo village community e maintenance i e lagi dung. Te government hi Government of India ke pan lok bonai namko. Bonai gaila Government of India de ditak ditak lo pan bikumang. State pan lo dake kamang. Ido huem him anyongko Kerala maintenance la drainage drainage em jungle clearance em dolung community ekom i elagidung emla him ken elagidung. Delokke hi Pangkeng to Kejong Lutolong Bingung via Sipeng. Hi PMGSY road hi. Ngok kejokom lubito. Him original survey lok beda mokumang, kusi emokolo, beda hem mo hem motung. Idokuem. Pangla milo, him, are him beda mo him mo nam him bill bima ekam min rukai elagidung ne. Igela, hupak bilem kom binto. Takamem in kai. Igela, bedang e short kai pungkumang. Ido halo, pungkuma de ye ke responsible el. De to sitting MLA ke responsible e. Dem bu pan adjust elagidung government em lula. Complain mo elagidung. Iname, ngolu MLA ila ada kom teke agere min iyene. Dem min iyene. E pumang kai he meye emnam niyom kamatu te. De beda de moin kumatu. Iname, de ngok, delong ngok ribla ye de idung. तो सर, आपका दूसरा सवाल आया है। Oh, iname Siang Aung News noluk hok beda, dolu hok ala ngolum ingki bengke nam airu mudo. Ngolu dolung ami ye office lo gilangkom lula maye, deng noluk hok ahi la lunam dem ngo airu domudo. Iname ngoluk dolu hoke ngolu ingko kodi problem dun. Tuang ngo noluk kelo lubie, noluk ingko, noluk ngo lubie. Ngoluk dolu holo problem e ngoluk airu mainly nam aum ko kadung. Aum de akon de Damda to Rakbung to Damda, PMGSY route to eloke ingko Patuma ke join nam lega e. Ngolume MLA bedang molik bitung idakkom. Dege ngolu gari e motor e puldo e. Huakom yomang. Deme MLA bí huak ke present MLA bí ludung bí ingko tung. Ngolu kom kendung bí kagosem kera e ke bilik tung. Idakkom huakom len mada, sanction mada. Dem ngolu akon e muidung, de ngolu dam de kom dem jorui dung. Dek we kom jorui dung, dek ngolu log dolung aum kadung. Dolung aum de model ralung, de ke beg, de takam de dolung de pipe dolu de dem dorkar dung. Iname dem JCB ido em ngolu muidung, idakkom huak lo imang, MLA bí kagosem bilik tung. Iname huak ye bu de MLA hain. Huak present holo 2024 elo MLA contest ina kidung em. Ngo huak kom muidung ye pala ine kom, ye pala ine kom. Nolu dem ibila pelagi ye, dek dem ibila pelagi mo dem muidung. Delok anyina ne ngolu beging, Rakbung to Damda, PMGSY route. Ina PMGSY route lokke ila tel begi dolu tel o bedang am molik tung. Yang bedang molik la ine kom tel huak kom pisu thamang pedong ahu iye milo hibu ge bugla bojeko damage la dolung am ye voluntarily agerem bojeko dedin lodum longa gelik dung. Dek aum na ngolu PMGSY route to ralung dere. Telo dem MLA kera akai ingkotung. Scheme em bila itung idokom hinying ke RE hokom lenmang. Denam dem kom ngo ludung hinying ke pa ha na kiring em ludung. Ye ila ine kom ilang kadak ke MLA me huak ke MLA kom ngo dem amun mun mai mu idokom huak ke MLA kom ludung. Holo ingko holo sans ko kai milo ingko SIDF lokom lig bila hem kom itong adak ke de ilang milo kom. Bile ko pai kudam lokom dem ngolu ingko JCB dem ibilai ke amna dolu takam hem ngolu muidung. Pedong em gari halamang dek pedong em gari pedong em milo Longa lonyi ko halang kumang gari e, amo ba silip dungku. Denam dem ngo akon e, aum na lugap legdung. Ralu dolung ke tarin tamut ke demand nam, lunam, agom dem ngo lurik hidung, iname Rakbung lokke Damda Debuk belo bedang e gari yomam lunam dem ngo toling mang. Bedang e gari yodung black topping itung. Deke longa longa gari yodung belo. Iname anyong ko nyomra, anyong ko jungle cutting itbe enam deke deke kadung. Igela idakkom behi beda behi hupak lo ikai contractor alag lo kadu da. Maintenance e. Iname gari yomam lunam de lumem dung. Gari yodung. Already ngok MLA ye idu de luei behem complete em into. Number 2, PMGY road lokke Beging village. Lorging ke Beging dolu de, ameng aona hamlet ko, dolung ko. Mane, ami ko inganyi kom kamang. Tem dolu tedem approach road, ayo dong kom, ngolu kom approach road dorkar tu emla. Te dolu te demand la. Iname 2018 delo tedem ngo approach road sanction ibito, ngok MLA yedu delo, Begi tedem. Delo ngok report ane, Lorgi dolu behik, Ralu dolu behik, tama talom emnam kolang, tarin tamut emnam ko, ngok arik hok beda moha momaye emne, complain ne. ADC room ko ekom spot lo ado e ito. Bunyi bedang alignment em moha moma lega e, upai kamala beda dem are lok en mojummang. Air lok en jummang. Ido delo, beda delo ke gradient e, emum e jabardasti hohang kolo, gari e haram tado e ikai. De beda de hu aglo ikai aima idung. Iname, gari e haram melo dem ijun langku iye mel tarin tamut amo binam ready du de ready madi. Emum pe engkue amo hitu. Au among em tu ye kom area ami olo hogo bom lama da. Ami among ko logrung beda de en at e lagi e. Dekem kom kahe e lagi dung. Iname, emum pe ludo bolom demand em lumu e lulen la, imilo de soli maye. Iname, dem ngo engko pe lagi dung. Lorgi behi problem abe yang kamang. Lorgi behi communication e ai kai. Delokke engkue water supply problem em melokon no Lorgi nge katito. Beleng o lenyi ko water supply scheme em ilik bito. Hu akkom Lorgi elok model lega e water supply scheme atung. JJM e kom atung. Iname water source em min water lokom bi e lagi dune. Iname Lorgi bede hupak takam lokke ayana dolung e. Horticulture e kom airu e progress dung. Iname ami kidinge development em ai e Lorgi bede dekke horticulture em airu e engko bom hikai. Interest la ye bom hikai. Iname Lorging ke economy e kom, Damda ke economy e kom, 32 room go ke ayana e idung. Iname dem ilamana ami eke yedu milo dekom ilangka emla ngo dem e ludung. तो प्रोग्राम का ये शायद आखिरी क्वेश्चन है, पूछा गया है श्री DC Tatin, village Pesing. Ngoluk Honorable MLA delokke aspiring candidate holok hinying ke 2024 holok contest ena kiding em ngo question atelanyi ko tatkiye. Siyom Banggo torof lok, Jomlo Mobuk circle torof lok ngo tatkiye. Takamem general e, ngo question ingkaname contestant candidate kiding em, contest ena candidate kiding em, 32 hokko ngok general question e. Jomlo agriculture farm, horticulture farm, te melokon noke 1968 dekke government em bila metung, dekke veterinary ko bitung, horticulture bitung, agriculture department em bitung, idola. Telo job oriented department bimang, ngoluk amie hu akom labor pamang telo, service ilamang, delokke amotem takamem reserve la government em etula develop mang, tehem kapa ien, ma tede ya memanyen, ma job oriented ido, nolu institution, department aina ko langa laen, langa lamaen. Dema min public em, public e langku pe lagi ya. Ngolu public, ngolu public amonge, public amonge me develop ma metung. Dem nolu kael MLA ha ena kidinge tem ipe lagi dun hua. De ngok question ingkanam akone. Delokke akone hi, ngolu hi Roing gaki. Hi ingko holo Roing hi gaki hi Boderu WRCP bottena kadung, ikuname hi flood control dorkar dung. Ami kiding holo depend dung, area hok whole population holo depend dung, ikuname nolum ngok tatkiye. Him flood control, Sipeng stream him flood control, left bank area him iyen imaen. Him nolu kadun kaman. Emnam dem ngo nolum ingkidung, hi immediate relief ko dorkar dung emla ngo kadung. Ikuname dek abit abit question i name kom kadung ai, idokom ngok hok level hok, moge circle hok kem ngo ingkidung, dek dudaya, ngok ingke name nolum candidate contest ena kiding em takamem ingka ename. Especially Honorable MLA Talem Tabonem ngok ingka ename. Patum Bridge to Rumgong route hi yala dudung ikuname him hok lega no scheme kana kol place tun. Dekke place yen ma him iyen imayen. Ami area etu deddine pura trans highway deddine ikai. Hua kom hi yal dudung. Rumgong e important una place ko, jega ko. ADC el dung. Official ato takame ngol hokke enna idung. Gari yobom kanmang, bike yobom kanmang. De ikuname hi beda hi important alo dung him kapelien. De ngok question akone. Ikuname delokke ngoluk gekena minister me ngok Tamia Taga me ngok ingkiname. No laibem him minister ila hin yebom dung, speaker ila yebom to. Dekke no kaene kel hol iton. No ingko agere kel ila yeton. Nok ager inam holo aira longkom ka amadung. Ikuname no nok huak ke apena 2024 hoge nok contest na lugenane him mode noge manifesto, nok public em promise, ingko ingko ekela ngonom tatkidung. Dengok agome. Delokke Jomlo circle hoge CO. Ngolu hi CO kama, melokon no kedung. Pura ngolum in charge, Kaying ke, Rumgong ke, ngolum ingkodung. Kadung idola, holo ngoluk dorkar lo, area hok dorkar lo, ngolu pangkimang. Hopta lo leir ko, ya polo lo leir ko aye. Del to agere ato ilamang, public e bojeru hamper dung. Holo full fledged CO ko honorable MLA no ngolum langa bien, langa bimaen. Karon no huak share lo dugudung. Dem no iladun ilaman. Immediate relief ko public e dorkar dung nokkelo. Thank you, agom debong. PAC lok di tatin ke engkanam agom him. First, Jomlo Farm legang. Jomlo Farm lega de 1968 delo Governor V.K. Nehru ala Jomlo Farm em inauguration ito. Delok rongem, ede agriculture department lo, agriculture farm e ila duyar dung. Edem ngo ngok time holo, time delo, ngo MLA e paenam. Elo, ahari gine kadung. Tabat balle gine kadung. Takame kusi ari gila yedung. Government e ai eko baramang. Ido delo. Nai him proper utilization iye lagi do emla. Ido kuem. Aru hekena area ko government e lala menam dekom. De government ke state lok asset ko idung. Him gom ai e bosai e lagi do em duem. Horticulture department em 50 acre ko delok government e bitoku, allotment bitoku. De lamme holo ngok lenyina MLA idokuem. Him kom ai e implement tete iling madu teteng em duem. Ingkue veterinary department em piggery farm ko iling moto, ma him use e lagi do emla. Piggery farm e huak airu e solidung. Aru horticulture garden e airu e solidung. Delok remaining lo, Jomlo Mobuk circle headquarter em, telo, Jomlo Mobuk are telo, road connection kamang. Delokke, tem area te, tek administer nam area e Mori lok ila, Damda Deku Debuk lok ila, Lorgi lok ila, Sipeng, Pangkeng, Jomlo Mongku Peseng area he. Headquarter de tede Nyomrang are telo dudung. Idokuem, ma headquarter hem farm holo land allotment ila bitoku jukamem lula. Ngo elo headquarter em iling motoku. Ede headquarter, sio headquarter building takam ede, sio ekum monam deke takam ede ngok moling nam. Ngok molik bonam. Delokke, delok lammelo, kape ikandon. Ingko da department em holo dulik kandon ai he. Em do delo. Elo. Ingko flood control lok department lok, WRD department lok, assistant engineer post laligla. Elo isi assistant engineer office em ngo establishment iboto. Building takame mointung, staff building takame mointung. Iname dekom airu e function dung. De ngok agere kamane mengkamilokom aidung. Iname, delok are lo, lokom, agriculture department e hi, hiyum hiro, new mali recruitment ikumang, purona mali e retire ekuem, delok jega em, mane, mali, casual mali lok, promotion biligla, dem fill up la idung new post create kumang. Idolo, edem completely ilang kumadung. Ido holo community lega e, education ainam lega e, BKB school ko iligla jukam ngo 2009 delo irob boto. Irob boname BKB school dek authority kídíngem convince la. BKB engkue belok administrative office e Arunachal holokke Dibrugarh belo dudung. Belok officer e kom elo ala bijilla. Lamme delo ha hilokke lokke sanction iye holo iye emto. Dem ngok duk runame, delo, Siom Banggo Student Union e emla, lula. De movement ko irop kai, tame taga he individual school, private school kuli dagem. Big school ko ikem lula. De Siom Banggo gamem tomdum hila mislead kai. De bulu holo deke school imo mayem darop kai. De aba airuna school ko dedena belok bulum tu NGO eke made. National level lok solina NGO eke made. Dem ngolu ohila, ik ila airu e ilik do em ikito. Dekena floating ager aimana element eke ila. Dem kom control na kakumang. Takame luduk bokai. Political line e en kai. Ido delo, dem school dem kom luak toku. Iname, huak him lunak ide hikom, lip service e ludum ngom hidung. Mane, bane ainam lega e lumang. Pagla ye milo lunang o elo, enggo ko residential plot ko la udo mílo míla. Hem complain ibom dola de i udo mílo míla lune kem ngo míídung, bane lega míla lumang. Dekke ngok flood control legangem. Enggo delo ngo first MLA pado delo flood control engkuem elo central government lo through Arunachal government scheme ko bika lekto. Ido delo ngo hari toku. Hari dongku delo, ditagang ngo delo, Roying gaki ring mengede, hiyome donyok bomdak. Elok among ato kiding ekom, boje ko kokai. Ido delo, 1989, 99 delo ngo second term MLA adokula, central scheme dem pursue langkula. Ngo delok time delok botreuna amount e 8 crore ko laligla. Edem pura e, hiyom edem gaki edem control to. Delokke elo flood control dem ngok irongem elo ami ekom among kona kakumang. Delok completely edem e enggoto. Huak loikai ediru edudung. Elo problem kamang. Enggo hi problem hi problem e kayara dung. Holo ngok yedu holo kom ditak ditak lo hi eng hi flood control bihot kamang. Ige langkom flood control ngok ke jokom luto bong ne legalo. Delo hitu ye temporary protection neke. Dem ditak ditak lo wash out dung. Ido dem ingko dem flood control mane soil protection scheme dem ingko lo need basis lo ditak ditak lo attend e lagi dung. Government of India ekom tu disaster management lo ayong ko pan bidung, affected area lo padem bidung. Iname dem ditak ditak lo em ka e lagi dung, elo permanent ati ila maye. Dem engko de scheme dem ditak ditak em laligla need base lok use e lagi ye. De ngok reply ye. Delokke ngok engko ko, engko lega e, 32 room ko lega e, ageri ngo itu di, ngok ke jo engko me previous delo taak tagake engko lo, engkanam lo dem ngo lubito, ngo dem lenyina e repeat kumaye, delo ngo di hitatin ke engko dem. Delo ngo reply nam dorkar kamam kadung, lenyina e reply nam dorkar kamam kadung. De ngok agong. तो चलिए, इसी के साथ हमारा क्वेश्चनर खत्म होता है। तो प्रोग्राम खत्म होने से पहले सर, अगर आप अपने जो सपोर्टर है, अपने जो कंस्टिट्यूएंसी के लोग हैं, उसको अगर आप कुछ मैसेज देना चाहते हैं, तो आप दे सकते हैं। Ngok 32 room ngok public eme, ngok lukan hi ename, ngok appeal e, ngolu ditak takam lo budem bidung. Igeyela ngok anname development, bane development base lo ngoluk public e edi lokom vote bikemang. Hem scheme hem ila hem ibonem ngolu leader e yemoye. Hem agere hem i elagi do emla dek basis de ngolu vote bikemang. Mane budem bidu lai agerem idu lai ima lai leader bete. Biden dinem idu lai hon. Ngok lega engko ko itun. A individual lo engko kalek higayela. Ngom personally bimang em yemilo. Delok leader em against robdung. Delo leader de tu ye leader kom. Ami dem 100% personally ato ibila na kamaye, ditagang ngodelo, jadu kormang, iname, leader me, bík dedication em ka elagidung, bík interest em ka elagidung, bík public lega mubom hiname ka elagidung, ngokki leader abu dem compare jub madung, engko lega ela, nokuri yegela leader yane kadung, deke yegel eke yegela leader yane kadung. Ngo melokon noke time de loge. BA pass yenam department takame ngoluke hol agér ilangkam ngolum canvass idu delok. Ngo leader u ele morobla. Iladak ilamang ngok area ke kemohim ngo he kala dolamang ngok idunem ikaye emla. Ngo ato takamem ito emmang igela ngok idunem ngo ila yetung. Aru huakkom iye iname delok lega e ngom hupak media lo hiyum hiroke mimum yamenge kusi e ludak. Lune kom ludak. Buage bijinge bupaye kumilo butu donyok gela ato ima yedam lune ke hin ludak. Dem ngo donyok la i emilo. Ngo MLA em four times ko ito. Ngo donyok lina komilo ngo Itanagar belo hol ekum konam katone. Badelo nam elo nam ati konam katone. Belo hin ngo hupak lo ikai four times MLA igela amiren lo dudung. Idok wem. Ngok donyok bom hinam ato dorkar nam ngo huak kamang. Ngok anga we porila, murko dorkar du lokom ngo donyong malong. Huang ngok au anga oma okidenge dola tila yehikai. Ngo assembly lok pension padung. Public lega ema milo ngok pension de ngok lega sufficient dung. Ngo murko dola lengkum tula dem ngo ngok agolo yulik ko hiyena de, ngo dorkare imang. Huak hol ngok bane lega ageri dige, airu e dedicated la ageri dige. Bane lega huak hol ngo mui dige. Ida holo, ngo mehe ida holo, ke abil lo compare ma eka. Ngo bane lega e, ageri him airu e ikato em rudung, iname, nolu takame, dem aya langka emla ngo kumdung. Joy Hind. So, ये थे हमारे former minister Shri Tamiyo Taga जी। और sir, thank you for being with us and with this project. So, आप बने रहिएगा सियांग ओयंग न्यूज़ लाइव के साथ। हम फिर मिलेंगे दूसरे एपिसोड में किसी और एक नए हस्ती के साथ। Thank you. Hello everyone. So right now I'm in Regional Science Center, and inside this I'm in Brain Science Lab. So today I learned many new things, and ma'am taught us some skills, which how to memorize words and things easily, doing the visual and making up stories and from the related words. And it was very fun and easy way to learn, and the methods were very nice, and I don't think that I will ever forget it. And thank you, ma'am. Thank you. Hi, I'm Kungat Siruk, and I'm from THS Homes Rajpur. And right now I'm in Regional Center, Science Center, and from it I'm in the Brain Lab, Brainy Lab. So ma'am had taught us how to memorize, the ma'am had taught us some skills about how to memorize fast. So the way ma'am taught was really active and it was enjoyable, and we have learned new skills from it, and thank you so much. I'm Prisha and I'm from Shri Ram Centennial School, and this is class 10B, and this is my class, and all of us are here to learn mnemonics. And over here I think we had a great experience. Learning is something that all of us struggle with as science students. There's so many terms to learn, so many things to learn. It's such a vast subject, and coming here, it was like, it was a good experience. It was a great experience because it was so much easier to learn and grasp everything. Does everyone agree? Yes. Okay, let's go. Dear parents, have you ever wondered about what truly goes on in your child's mind during the learning journey? At Nesoul's Brain Science Laboratory, we introduce you to the Mind Machine, a revolutionary tool designed to unveil the mysteries of your child's mental state, ensuring they reach their full potential. The Mind Machine utilizes advanced technology to measure galvanic resistance and electrodermal activity, providing real-time insights into your child's mental state. From the happiest state of mind, indicating optimal learning conditions, to signs of stress that might be hindering their progress, the Mind Machine covers it all. For parents, this is a golden opportunity to connect with your child on a deeper level, understanding their needs and providing support where it's needed the most. Don't let this opportunity pass by. Bring your child to NESOL Itanagar and give them the gift of a balanced and focused mind. Together, we can unlock their full potential and set them on a path to success. The future is bright and it starts with the Mind Machine. And you know it is free. You do not have to pay for the checkup. NESOL is here to guide you and your child. Together, we can turn challenges into opportunities and nurture excellence for a brighter future.